Ja, was war jetzt? Hä? Servus und willkommen zu einer kleinen Runde Rocket League. Jetzt zerstören mer erstmal e paar Gegner und ja, mehr brauch ich dazu nicht sagen. Vielleicht habt ihr schon die eine oder andere Folge gesehen. Ihr wisst wahrscheinlich, um was geht. Brauch ich nichts mehr dazu sagen. Und den, oh Mann. Oh. Kommt der wieder zurück. Mag von denen keiner hinfahren? Oh, da seh ich schon wieder, was die können. Genauso viel wie ich. Nichts. Oh mei. Das hat elendig ausgeschaut. Oh. Bissel Boost hab ich. Hab ich mehr als der? Ah! Das war's. Wieso hat der den Boost nicht? Jetzt klaut mir der Drecksack den Boost. Nemm ich wenigstens den da mit. Ah, mein Mate ist da. Oh, der kommt schön. Der kommt schön. Ich wart mal in der Mitte. Falls er wirklich zurückkommt. Ja, dann rumpeln wir alle zusammen rein. Oh Gott, Fallrückzieher, schön aufs eigene Tor zu. Also nicht direkt aufs eigene Tor, aber sagen wir mal so in die falsche Richtung. Fahr ich hin oder? Wart einmal. Der kommt gut. Ah! Naja, Vollgas wollt ich jetzt auch nicht reinrasen. Da kommen wir aber hin. Oh, fuck, jetzt bin ich leicht vom, habt ihr's wahrscheinlich links gesehen, aber der geht. Das war genauso geplant, lieber nicht hingehen, dann passiert's ja so. Nein, nein, ich hab schon noch Boost. Okay, viel hab ich nimmer. Und fahr wieder vorbei und legen einer sogar noch schön auf. Traumhaft. Naja, wie schaut's denn aus? Naja, noch nicht so rosig. Hab die wenigsten Punkte. Ich sag's ja. Aber das ändert sich meistens. Wenn ich ein bissel drin bin, dann läuft das alles geschmeidiger. Oh, ja, ich hab nur einen Haufen Boost. Ich wart mal lieber mal hinten. Oh, oh, oh. Natürlich kommt der ganz knapp vor mir hin, das war ja wieder typisch. Ach, was ist denn das? Darf ich vielleicht auch mal wieder mitmachen? Leit, komm. Naja, bissel wenigstens mitgewirkt. Dass der Ball auf das Tor von den Gegner zugeht. Ja, so mag ich das auch. Was ist denn das? Das ist ja mal gar nix. Da kann ich ja keine Punkte nicht machen, wenn da so ein Schmarrn rauskommt. Schöne Auflage von den Gegner. Okay, und oben im Chat, da geht's wieder gescheit ab. Mir darf's recht sein. Hätt ich nicht gemeint. Also, ich hätt nie im Leben geglaubt, dass wir das Spiel. Ja, was ist denn das? Alles klar. Now he's AFK. Alles klar. Ja, na gebt's halt auf, was. Mei, mei. Der regt mich wieder auf. Kleine Kinder da. Wahnsinn. Gut, dann machen wir jetzt noch ein paar Dinger. Darf da sogar, ja. Oh, Kami, so einer AFK, darf sogar ich noch ein Tor schießen. Anscheinend ist er nicht AFK, er hat einfach bloß keinen Bock mehr. Anscheinend haben's doch noch aufgegeben. Hängen wir noch Runden hinten ohne. Und da sind wir schon in der nächsten Runden. Hoffentlich wird's nicht wieder genauso ein Durcheinander, sondern jetzt einmal ein schön spannendes Spiel. Das war mir ein Traum. Haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Und jetzt hab ich. Na, bitte sag nicht, dass er jetzt AFK ist. Also komm dann. Na! Dann war ich grantig. Den nehmen wir jetzt selber mit. Und fahren am Ball vorbei. Kann der mal hinten fahren, bitte? Jetzt komm. Na. Nein, das seh ich nicht ein. Reinragen. Danke, Alter. Ja. Wahnsinn. Ja, was soll ich allein machen? Ja, geh halt wenigstens raus, was? Dann fangt man kein Spiel nicht an. Als erstes sind die Gegner AFK, jetzt ist mein Mate AFK. Schön. Echt schön. Und der muss sogar noch zuerst hinfahren. Oh, jetzt ist er anscheinend wieder da. Ja, was soll ich machen? Ich muss. Ja, jetzt ist er da. Ich hab gemeint, ich muss hinfahren. Okay, dann hat sich das erledigt. Anschneiden. Komm, bloß noch reindrücken. Aber anscheinend, ich glaub, der ist gar nicht so schlecht. Also das holen wir schon auf. Hammer grad noch so erwischt. Mittelfeldpass kimmt. Ah! Gegner sin awwer aa net ohne. Oh, jetzt, habts ihr's g'sehn? Ich hoff, dass mer's sieht. Normal, des müsst mer sehn, des hat jetzt grad extrem gelaggt. Traum bei jeder Aufnahme. Oh Gott, ich hab kan Boost. Ich hab immer noch kan Boost. Na ja, irgendwie hab ich an bei Befreiungsschlag noch do gekratzt. Jetzt holen mer uns erst einmal en Boost, damit des. Oh, ja, Ball geht wieder in die andere Richtung. Ich muss ohne, ich muss ohne. Oh. Des war knapp. Na, den hab ich schon drin g'sehn. Mit wem bin ich denn do beinand? Okay, des is die gleiche Frage, wie sich mei Mate vorher gestellt hat. Ah! Doch net so schlecht. Und durch oa Tor kimmt jetzt mit die Punkte ohne, sei net. Klaut mer des Tor aa noch, Drecksau. Na. Hauptsach davor AFK geh. Darf doch net wahr sei. Ja. Oh! Oh, was? Des gibt's doch net. Und jetzt hat er an erwischt. Und jetzt zweimal an die Latten geschossen, ernsthaft. Schauen mer nach hinten. Ich kann irgendwie grad gar nix mehr machen. Ich steh wieder bloß umeinander und versuch a bissel zu verteidigen, falls was zurückkimmt. Was jetzt aa net grad mei Stärke is. Awwer des hat noch relativ. Oh, der fahrt vorbei. Ach, komm schon! Muss ich den jetzt genau anschießen? Okay, do hab ich's Tor net kimmen sehn. Ach, kimmt, wart ich. Ja. Hab ich kimmen sehn. Kannt jetzt en Pass in die Mitte bringen. Wie soll ich do damit rechnen? Ach, jetzt. Dann lass halt mich hiefahren. Okay, also is vielleicht aa net die beste Option, awwer. Oh, des war wichtig. Der war nämlich wahrscheinlich, ja, zurückgesprungen und dann hätt en der Gegner gekriegt. Ja, des is gelaufen. Normalerweis, es kann viel passieren in 25 Sekunden, awwer ja, sag ich doch. Also, wow. 14 Sekunden. Jetzt, wenn mer Gas geben, komm, zieh viere. Vollgas, Vollgas. Na, is gelaufen. Hau mich noch weg, hast recht. Dafür machen se ka Tor mehr. Egal. Eins, glaub ich, machen mer noch. Ja, letzte Runde in einer Arena, die ich net kenn. Also bis jetzt noch net gespielt hab. Er hat gesagt, er hat en, ich seh, wie er den hat. Ach! Ja, Wahnsinn, Wahnsinn. Naja. Ja, die Farben, die regen an irgendwie auf. Do werst du epileptisch. Der kimmt natürlich wieder, oh, der kimmt natürlich wieder hie. Den hätt er sich jetzt fast ins eigene Tor gelenkt. Ich fahr do durch die Gegend und sammel a bissel Boost nebenbei auf. Und der kimmt. Butterweich erwischt. Butterweich. Do muss ich jetzt halt ohne. Er verteidigt, hoffentlich verteidigt er. Weil die, glaub ich, sin jetzt falsch hiegefahren. Und ich werd zerstört, is klar. Glaub ich, is jetzt der falsche Mate von einer hiegefahren. Outplayed! Niemals! Lässig ausgespielt. Genauso muss ma des machen. Wie im Fußball. Links vorbeilegen, rechts vorbeilaufen. Butterweich, kaa Chance für den Gegenspieler. Er hat en. Okay, vertrauen ma einmal auf ihn. Scheint hat er en. Ich hab en aa. Nein, nein, nein. Oh Gott, jetzt hat sich gar keiner den Boost genommen. Dann brauch ich wenigstens den. Jetzt nimmt sich der den Boost, is klar. Ich hab kaa Chance hie zum Gege. Sag ich doch, was soll ich machen? Naja, war aa net schlecht, hat er gut gemacht. Schön an der Seite entlang gelegt. Un die muss ma aa erst noch emal so treffe in der Geschwindigkeit dann. Ja, was war jetzt? Hä? Hab ich jetzt... Hä? Ich hab jetzt gar net hingestaut, was war jetzt des? Hat mei Mate den? Ja, den hat er. Hä? Bin jetzt grad verwirrt. Do wollt ich jetzt mal lieber net hingehn, net dass ich ma noch selber außer tu. Aber er war drin, passt. Zufrieden, aber ich hab jetzt noch gemeint, dass er auf der Linie noch rauskratzt. Aber wo der dann umeinander geflogen is, ich glaub, der hat a bissel zu viel gesuffe. Also des kannst keim zumuten. Er verteidigt, okay, dann erste Ballkontakt, die sammel ich aa. Nochmal was. Also wenn die net an jedem Ball vorbeifahren dann. Ah! Ja, war gange. Aber ich schieß dann immer die Leit an. Des is aa der Wahnsinn. Was macht jetzt er do? Klassischer Heber und jetzt werd ich schon wieder hochkommen. Ach, bin ich davor vielleicht gegen das Auto vom Gegner gefahren? Schee reigelegt. Ernsthaft? Wie is jetzt der einigange? Des war ja wieder Müller gegen Hamburg. Wo er am Adler schee butterweich vorbeigeschlenzt hat. Wenn's des Tor kennt's, aber normalerweis, wenn's aus Bayern seid's, müsst's des Tor kenne. Aus Spitzenwinkel einigange. Jetzt bleib ich mal lieber hinten. Aber die fahren doch eh an jedem Ball vorbei. Was möcht ich denn do? Okay, der kimmt. Aber do lassen ma mal Zeit. Dann hauen ma raus. Do kimmt kein Gegner net. Ach, anscheinend. Oh, do war doch. Hey, dem, oh, jetzt hab ich kein Boost. Ich hab kein Boost, Leit. Aber die fahren doch eh wieder irgendwo rum. Ich brauch Boost. Oh, do war er gewesen. Hätt driften sollen. Oh, do geht net. Ich hab immer noch kein Boost. Okay, er macht was. Is der Ball weg? Ich hoff's einmal, weil ich hol mir jetzt da schnell ein bissel was. Passt. Weil ohne Booster kann ich net überleben. Geht net. Jetzt fliegen se beide hin. Ja, ich hätt Vollgas reinfahren müssen. Aber wie schaut's denn von die Punkte her aus? Ah, mein Mate hat 90 Punkte. Ja, da darf ich mich net beschweren, ich war davor auch net viel besser. Aber 2 Minuten, zwei Tore Vorsprung. Darf eigentlich, bei uns kann ich einiges vorstellen. Eigentlich darf da nix fallen, aber da sieht man's wieder. Oh. Ha! So macht ma des. Hat jetzt ernsthaft alle Tore für uns gemacht? Ja, anscheinend. Aber der war jetzt net so leicht zum Erwischen, da hab ich jetzt halt schon gemeint, dass ich wieder vorbeiflieg. Wer meine früheren Videos auch noch kennt, des mach ich nämlich relativ gern. Du verteidigst jetzt. Okay, den hätt ich eigentlich aufs Tor bringen können. Hätte. Da fahr ich erstmal souverän vorbei. Oh, wer verteidigt der? Ja, anscheinend hat gar keiner von uns verteidigt. Aber ich bin ja auch am Ball vorbeigefahren, also von dem her is des kein Problem. Aber wo war er? Ah, oh, ah, da. Okay. Net so wichtig. War des net davor mein Mate? Ja, genau, in der ersten Runde war des mein Mate. Oh. Was? Torschuss? Ha! Butterweich. Jetzt zieh viere. Sag mal, dass du auch was kannst. Okay, aber anscheinend hat er dazu keine Lust, oder? Doch. Den hätt ich genau gemacht. Den hätt ich genau getroffen. Oh, na. Jetzt ernsthaft. Wie soll ich da noch? Oh, ich sag, des geht noch in Verlängerung. Ah, damit hab ich jetzt net gerechnet, dass der genau über mich drüber hebt, weil da kann ich ja net einmal mehr hinfliegen. Naja, die eine Minuten, die werden wir jetzt doch wohl dringendst noch irgendwie über die Runden bringen. Der kimmt widder. Ihm hab mer erst emal ausrichten müssen, dass ich den Ball überhaupt triff. Nein. Oh Gott. Oh, Teamwork. Zu zweit hammer den Ball noch irgendwie rausgekriegt, den wo ich, na ja, jetzt net ganz verhauen, aber jetzt hab ich grad irgendwie komplett den Faden verloren, wo der Ball hie is. Aber na gut. Oh, 22 Sekunden noch. Der kimmt, kimm. Nein, nein, nein! Des gibt's net! Wahnsinn! 12 Sekunden. Ach du. Ich hab kein Boost. Oh Mann, des war nix geworn. Hau na weg, hau na weg, hau ein. Oh, des hammer. Des hammer. Puh. Na. Des war nämlich widder typisch Spiel für mich gewesen, wo ich des am Schluss noch verhau. Alles klar, des war's auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst en Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt's noch en schönen Tag. Haut's rei. Servus.